Azul. Terra-d s ttfaṣil tameddit n wass-akini, larebɛa, 9 cutamber 2020, tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, tanemhalt-ines, i wulɣu-nni i d-tessufeɣ di tṣebḥit tafidiralit n ddabex uḍar n tmurt n Lezzayer, neɣ la FAF, la Fédération Algérienne de Football. Terra-d s ttfaṣil, ad wen-id-nesken le communiqué-akini, ma tebɣam ad t-id-tawim, ad t-id-twalim s trumit, wala ad d-nawi kra n wawal akka, ad t-id-ntraduit ar teqbaylit, ladɣa kra n les faits essentiels, ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ. Ihi akka, deg ulɣu-yakini i d-tessufeɣ la JSK, tesmekta-d di lmezwir amkan i tesɛa terbaɛt n la JSK di tmurt n Lezzayer. U diɣenni tewwi-d ɣef wamek, d acu yeǧǧan imḍebbren neɣ tanemhalt n la JSK ad tt-iɣiḍ lḥal, u d ayen i yessawḍen umbeɛd ur bɣan ara, nnan-d ur ssusumen ara i wayen i d-iḍerrun, surtout la violation des textes réglementaires par le bureau fédéral. Smektan-d le report n match JSK Constantine, win l'USMA JSK, wwin diɣenni ɣef awal i d-yewwi le président de la FAF en faveur de l'Olympique de Médéa, wwin-d ɣef les incidents ayen d-yeḍran di Ɛin Mlila, anda telɛeb la JSK, anda diɣenni la décision hâtive du bureau fédéral bac ḥebsen le championnat, alors qu'il y a un contentieux. Wwin diɣenni ɣef la violation de la circulaire relative à l'interdiction du ministère de la Jeunesse et des Sports sur tout changement de système de compétition. Aṭas nniḍen diɣenni, les règlements de la CAF, section engagement, notamment l'article 8, anda la JSK ad tekki di la CAF normalement. Ma d ayen yeɛnan la reprise des entraînements, tamezwarut tenna-d la JSK, ayen akka i texdem, c'est dans le respect des règles sanitaires, u diɣenni tesmekta-d amek i tɛawen la JSK s ttawil i tesɛa, la résidence-ines, imjayen i ixeddmen di sbiṭar asdawan dakini n Tizi Wezzu. U la reprise des entraînements, tenna-d d ayen iɛeddan akken iwata, dans le strict respect du protocole sanitaire. Deg wayakini akkit, tenna-d belli imyurar-ines qqlen ɣer les entraînements à huis clos, dans le strict respect des mesures barrières contenues dans le protocole sanitaire. Tenna-d belli texdem un staff médical étoffé bac ad iḥareb ɣef yimyuraren n la JSK. Tenna-d lweqt ideg normalement la JSK ad s-fken lqima ɣef leqdic-agi i texdem, c'est le contraire i d-yeḍran, akka tesmekta-t-id wayakini la JSK. Di taggara, tewwi-d, tenna-d lweqt ideg i d-wwin awal bac akken ad uɣalen, bac ad yuɣal ar ubrid tilufa, winna-d ayakini, c'est un droit consacré par la Constitution, donc l'appel i d-tga la JSK i wayakini, u d ayen i ssawḍen umbeɛd la direction n la JSK bac ad d-tger tiɣri i les autorités compétentes bac ad ḥebsent d acu i xeddmen les dirigeants akin des instances footballistiques. Voilà, u la JSK tenna-d c'est un acharnement contre le club akked le président-ines, anda i d-ḍrant des mesures incompréhensibles et incohérentes. Tfuk s wawal anda i d-tenna la direction et son président, nutni i tama-nsen zemren ad d-qqimen u ad xedmen, donc, ma tebɣam ad t-id-nawi. d-nawi kan s trumit yeshel, la direction et son président demeurent toujours attentifs, constructifs, compréhensifs, respectueux et participatifs à tout ce qui peut unir et rassembler et développer le football national. D wakini i d le communiqué i d-tessufeɣ la JSK tameddit-akini, ɣef lewhi n 6:26, 6:30, ad d-nini 6:30 n tmeddit. Azul. Surfut-aɣ, neɣra-t-id akka s ttfaṣil tameddit n wass-akini, larebɛa, 9 september 2020, tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, tarbaɛt-ines, i wulɣu-nni i d-tessufeɣ di tṣebḥit, tafidiralit n